Ladies and gentlemen of the press and the members of media, this is a good day for all of us. Gusto ko po pasalamat sa tuya mga lideres. I-consider po ining sarong report kan sa indong lingkod. Apo magplansyak ning sertipiko di kandidaturan sa indong lingkod. Halawig na po ang sa tuyong inabot. Mapun sa pinakamababang estado o pwesto. May mga nagluwas na surveys bago magpuon ang formal na kampanya lokal. Ngunyan pong petsa 25 kan bulan ng Marso. Halawig na po ang inabot kang kampanya kan sa indong lingkod. Dahil pa man officialmente nagkakampanya, halagad sa tuyang mga lideres, padagos po ang saingdan paglapigot para po itulod ang sarong kandidatura para magkaigwaning pagabago sa tercer distrito kan probinsya. Ako po naugma, nagpapasalamat sa kuyang mga lideres sa dainindang sawang suporta sa indong lingkod. Generalmente, an sa tuya pong kandidatura na mapun po ang kampanya ng Marso 25 sa runang mapusog na movimiento. Magkakanigo para ipadarado man sa Kongreso an sa indong lingkod bilang masunod na kongresista kan tercer distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Alagad, sa tao po, kan mga bagay na ginigibo, nagpapadagos po ang mga kautikan na ipigbabalangibog, ipinagbabandilyo kan mga ibang grupo, kan ibang lado na gustong gayo na butungon pababa, supugon ang sa indong lingkod bilang sarong kandidato digdi po sa tercer distrito kan probinsya. Nagpuon po ang mga kautikan kanako dahil na magplansar kan sertipiko di kandidatura kan October 8, 2021. Magpun kadto hanggang ngunyan dahil hutahot po ang mga kautikan na ipigbabandilyo, ipagbabariwas kan mga grupo na gustong gayo na kubutungon pababa dangan sindaan umangat bilang mga nanginginot na mga kandidato bagka kongresista kan tercer distrito kan probinsya. Pigmawot ko, kuta na magtuninong sa sana, ibaliwala ang mga pangraratak, personal man o ano paman sa indong lingkod. Alagad, na pag-isip-isip ko po na kaypuhan magsimbag kan mga bagay-bagay, mga issues, kadakol-dakol na mga issues sa pinagdadaklag po sa indong lingkod. Para lang butungon pababa, dangan supugon, dangan maapektaran ang sa tuyang mga lideres, mga constituentes, dangan madisganar na magsuporta sa indong lingkod bilang kandidato, aspirante pagka-kongresista sa tercer distrito kan probinsya. Kung an utik, paulit-ulit, an utik nagiging totoo. Kaya, pigmaot ko po sa tabang kan sa tuya mga pagkiriba sa media na maiheras lamang ang totoo sa satuyan mga constituentes orog na po digdi sa tercer distrito kan probinsya. Kan ako po dahil nagplansar kan sertipiko di kandidatura, ang sabi kan ibang grupo, kaya ako dahil na nagdagos dahil binayadan. Tinawan ng proyekto para magtuninong dangan dahil na po magkandidato bilang kongresista. Utik. Kaya nga ni yaon po ako digdi sa tubangan nindo dahil pigmawot ko, naghanap ako ng remedyo. Napakiulayan ko po na imbes sindaan magpadagos, ako na sana ang magkandidato bilang congressman sa tercer distrito kan probinsya. Nabaliwala ang kautikan na ako binayadan. Tinauan ng proyekto
dahilan po para dahil na magkandidato kongresista sa tercer distrito. Pagkatapos na magplantar kan sertipiko di kandidatura, hayaan po nindo na saro-saro kung ang mga kautikan na ginigibo, pinagbabariwas, pinagbabandilyo. Pagkatapos magplantar ng sertipiko di kandidatura bilang substitute candidate sa satuyang kandidatong si Mr. Dennis Tria for congressman. Hanggang sa bulan ng Disyembre, nagtuninong po kita, ninhuli ta, kinaipuhan ta, na mag-recalibrate bilang aspirante, bilang kandidato. Ano na naman po ang sabi ibang grupo? Nagkandidato lang ngayata, daiman pala ning kwarta. Nahiling ngayon nindo yan, tuninong si SND. Hanggang sa magtungtong po ang New Year, Enero 1, kan bulan na, kanining taon na ini. Nag-start kita kan sa tuyang pag-ikot, nagpaapo din mga leaders kan Enero 3. Nagpuno naman po ang intriga na ang kwarta ngayang pigbabariwas na SND, hali sa korupsyon. Hali sa administrasyon. Putik na naman. Mga tugang, dahil pa po, naging opisyal kan gobyerno si SND. Sayon man makua, ning kwarta o hali sa gobyerno, nadadamay ang ibang mga tao. Ipigpapadagos na ipagdudukot ang pangalan ng Senador Bongo as in Duterte administration sa kandidatura kan sa indong lingkod na mayo maning kasalan. Anong kasalan ni Noel de Luna? Na magkaigo ning amigo, ning kumpadre na sarong Bongo ng unyan senador. Mayo man maraot na ginibuan sa tuyang administrasyon ko yan. Ang Naga, still part of the Republic of the Philippines, the 3rd District, still we continue to reap the benefits. Our people, magpuan kan 2016 hanggang ngunyan. Gurano na po, ang tinatao kang gobyerno nasyonal, mas dakula, nasa 66 billion pesos. Sa DSWD pa sana. And yet, padagos nindang pigraratak, dahil nga ni kandidato, and yet, padagos nindang pigtatakod sa kuya, paulit-ulit na pigbabandilyo sa mga barangay, sa banwaan ng kwarta ngayon kayan, hali sa korupsyon, hali sa Duterte administration. Ano? Mayo mambaganing kaso na pinagsaangat, puro mga insinuations, puro mga intriga po. Anong kasalan? But to tell you this, kung iyon na sana po yung dahilan, dahil ko lamang tatalikudan ng sakuyang kumpadre, amigo, Senador Bongo, maski pagparaulit-ulito din do, igwang tinatao sa kuyang kwarta. Mayo po. I will have to categorically deny no one, nothing, na pigtaw po. Ang Duterte administration, kwarta, pirak, para lang po magpadagos ako kan sa kuyang aspirasyones bilang kongresista. Digdi sa tercer distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Ang sa to yung mga kababayan, mga Bicolano, padagos na avail kan na mga serbisyo kan na sa tuyan mga ospital, libre na po. Anong kasalan? Igwa ang sa indong lingkod. Dahil lang sa association, sa administrasyon, padagos na pinagbubutong pababa dahil iba ang mga priorities kan sa tuyang kan ibang grupo tabi. Ako po namumundo dahil padagos ang kautikan na si SND nagkandidato duman sa probinsya ng Kakalbay na pierde, nga nagbalik digdi sa probinsya ng Camarines Sur para magkandidato, kongresista. Utik na naman. Hilingon din do sa records kang Commission on Elections kung igwa po ning kandidatong Noel de Luna na nagkandidato kang 2019 elections duman sa probinsya kang Albay. An utik, uro otrong babandilyo. May mga taga Banwaan, ano yan, Kalabanga, Bombon, Magaraw. Ano pong SND? Totoo na nagkandidato ka sa Albay, dangan nagbabalik ka digdi. Dahil po, putik kan mga propagandista kan ibang grupo para lang po pabagsakon, ratakan ang pangaran kan sa indong kandidato.
And I will never allow that. Sa sakuyang mga lideres, sakuyang mga konstituentes, asahan po nindo, ipaglalaban tayo ni sa tuyang mga aspirasyones, dangan kita iluklok duman sa Kongreso bilang kongresista nindo. Ngunyan pong taon. Na si SND actualmente kandidatong board member sa probinsya kan Camarines Sur. Utik na naman. Pambihira sabi ko. Dahil na po nakakaisip tultol ang ibang mga grupo din mga diskarte para lang po mag-angat ang sa indong mga kandidato. Na habang duduk po din do, dahil ka mo nag-aaram na mas lalo pong naglalapigot ang sa tuyang mga lideres para iangat ang pangalan ng Noel de Luna bilang kandidato, kongresista. Na sa SND actualmente, kandidato, kang kusog Bicolan dyan, ano na sana? Garugamos na, kulang na sana, na si SND, kandidatong senador. Kawasa ngaya, SND, Senador Noel de Luna na naman. Pambira. Utik. Hining nakalis na bulan. Si SND nagpapamalo, malo, na suportador, nagsusuporta ki VP Leni Robredo bilang sa tuyang kandidatong presidente. Dahil aktualmente ngaya ang kwartang ginagastos ni Noel de Luna hali kay Bongbong Marcos. Utik na naman. Sain man po nahiling, kung in kaso totoo, ang mga utik ninda, matugot daw ang Bongbong Marcos na ipigbabandilyo ko hanggang ngunyan. Hilingon po nindo sa mga Facebook. Hining Facebook, Bicoleni Movement. Pigbabandilyo ang pangaran na BP Leni. Pagkakataon na po ini. Paulit-ulit kong sinasabi. Handa po magsakripisyo sa inyong lingkod para lang mag-usad ang kandidatura kan sa tuyang paboritong aki, Leni Robredo, na yun na po ang gumanang presidente ngunya na eleksyon na Mayo 9. Kulang pagiraray. Dahil ang sinasabi ninda, nagpapamalo lang po sa SND. Utik na naman. Iyan mga kautikan po, nasisibutan sa tuyang mga lideres. Nakontrahon ang mga kautikan na ipigbabandilyo kan mga grupong interesadong pabagsakon ang pangaran kan sa indong lingkod. Nagabos dang ginagastos ni SND, babawion man sana oras na mangganang kongresista. Kawasa, ang mga matinao, iyo po, ang mga may gibo. Paano nindo baga na-estimate? Grabe sa estimate, pwede? Estimate na kawasa, may gibo na kaparehas, kang gibo kang kataid. Kung ano-ano sa nagkautikan, na ang mga proyekto na ay tatao sa mga kontratista, babayaan man sana ni SND. Pambihira. Kung ano-ano na po ang nagralaog sa utak, kan mga grupong nagtutulod, kan kandidatura, kan ibang mga nag-aaspirar bilang kongresista sa tercer distrito. Na si SND, maatras na data, may hilang, kawasa, maniwang na, pambira. Ay, nga daw tabi nindo mga tugang, kung may hilang po si SND. Na si SND, mabakal ning boto, ngunya na eleksyon. Paulit-ulit ko pong sinasabi. Dahil po, nung ka mabakal ning boto ang sa indong lingkod, para lang mailihir ang sa indong lingkod. Dahil bali po, I can always go back to my private life as a private citizen. I'd rather go back to my private life than squander my opportunity para po magserbisyo sa indo sa mga konstituente sa tercer distrito kan probinsya. Sarong matanos na liderato lang asin tultol na serbisyo hatod ko sa indo. Dahil ko kay puhan mamakal ning boto. Dahil pag binakal ko sa indo, binakal ko ang boto nindo. May mga nagsasabi po, arong na dyan po sa Banuanin Magaraw, na malabo ngayon sa isinding manggana bilang congressman, kung dahil ngaya mabakal ning boto. Dahil po, no way. Dahil po nindo masisilag maski anino kang kwartang sinasabi nindo na ipagpapalakop din na mamamakal ning boto. Never.
I will have to make it official now, as in today, na day po nindo manalamitan ang kwarta. Dahil day ko po yan itataw sa indo. Dahil tinutok doon nindo ako, babakalon ko ang boto nindo, tinutok doon ako nindo, na mangurakot, maghabas sa kabankan gobyerno, oras na ako makatukaw. Mawawara po sa tuyang pangiturugan na magtauning matanos na serbisyo ang sa indong lingkod, oras na mailihir bilang sa indong kongresista ang na taon. Pag si SND nakatukaw bilang congressman, riribayan ang mga lista kan mga beneficiaries kang 4Ps, mga scholar, subsidies to senior citizen. Bako man po ako ang may kapot kang lista, kundi ang Department of Social Welfare and Development. Utik po yan. Dahil anong ginigibo? Hinaharas po ang mga senior citizen, ang mga scholar, ang mga members kang 4Ps. Mailing sana nag-idong-idong sa mga leaders ni SND, pigsusundan na po kan mga agit-agitan ng mga leaders kan sa tuya mga kalaban para po iharas, dangan sabihan na ining mga bagay na ini, dahil na mangyayari oras na ilihir nindo si Noel de Luna bilang congressman. Utik po yan. May mga pagbabago mangyayari po ngunya na taon. So mga hinahagad na mga dagdag na mga benepisyo kan sa tuya mga constituentes in forma ng social services, health, kabali na po yan sa mga devolved functions. Actually, pig-devolved na po siya. Alagad kang mandanas, pag-impuner po kang mandanas ruling, nag-take effect ngunya na taon. So dagdag na share kang internal revenue allotment kan mga local governments, ipig-release na po kang Department of Budget and Management. Ano bang gusto sabihin ko yan? Dagdag na kwarta, pundo, para po sa mga constituentes na. Dahil na po bitin ang sa tuwing itinatao. Kaya importante po ang boto nindo, piliun ta. Kung sisay po ang magiging mga alkalde, mga lokal na opisyal, kasi sindana po. Sa indana nakasalalay ang implementasyon kanining mandanas ruling. Kasabay dyan, ang mga local infrastructures, si mga municipal roads, money, mga lokal na mga proyektong pang-infrastruktura, local governments na po ang ma-assumer kayan. Ang iba, makonsentral po ang congressman sa legislasyon. Kaya anong pakiaram kang congressman? Sa listahan kan mga beneficiaryos, kan 4Ps, scholars, senior citizen, mayo pong pakiaram dapat dyan ang congressman. Dahil po yan trabaho kan gobyerno nasyonal, kan Department of Social Welfare and Development, as in kan mga local governments. Mga utik po, dahil sindan mga matanos, ang Noel de Luna maraot. Dahil ko aram na may mga grupong, mga amigo ko nakikipagkutsaba pa. May mga pangako na itinatao para lang po makisabay sa pangraratak kan pangaran kan sa indong lingkod. Kung sa ilingdo, mga tugang ko, mga namamutan ko, mga lideres. Dahil kapas ang sa indong lingkod bilang representante magrepresentar sa induduman sa Kongreso. Hayaan po nindo. 5 kaming nagkakandidato. Si Cho Rocco Mareman, naging mayor, naging congressman kan 3rd distrito. Attorney Tria, naging konsehal kang siyudad ni Naga. Attorney Joel Cadiz, they're all capable to become your congressman of the 3rd District of Camarines Sur. Kung abo, dahil may mga kaninan, kung may diferensya, personal, o ano pa man, ang sa indong lingkod, na magpadagos kan sa iyang kandidatura bilang congressman. Why don't you just elect somebody else? 5 lang po kami nagkakandidato. In all fairness, kay Congressman Gabi Bordado, marayman po siya, congressman. May mga nagpapakuldas lang po na siguro mga tao niya. Kung kaya, padagos manindang pigbubutong ang pangalan ni Congressman Gabi Bordado. Nagkaigo po ako ng culture shock, dahil ko pighuna. Naan una ko kan kampanya, kan eleksyon, garo karawat sana. Alagad, na culture shock po ako ninulikan, labi-labing pangraraot na ginigibo
pigtataw po sa saindong lingkod. And I have to make myself clear also. Diba? I will have to make a stand na day po didepensakwan sa kuya mga lideres so mga nagsusuporta, nagtitiwala. Inaasigurar ko po kamo, malaban kita hanggang Mayo 9. Day po, ma-surrender si Noel Di Luna kasi pag sinurrender ko an sa kuya sa diri, sinusurrender ko po an sa indong mga diretso makapagpili nin maray na leader, kongresista, digdi po sa tercer distrito, kan probinsya, kan probinsya ng Camarines Sur. Dahil po kita ba hanap ning ano pa man mga kaninan sa satuyang ibang mga kandidato. Move on po kita. Mayo na kitang panahon para mamulitika ang gibuon ta po. Oras na mailihiran sa indong lingkod, magpadagos po kitang tabangan, i-address ang mga problema digdi po sa satuyang distrito sa Camarines Sur. Good morning po and thank you very much everyone. Okay, salamat Congressman SND. Jeff Pasubilyo po sa OKFM sa PBN TV5. Tinawan mo kami kan sa imong mga kasimbagan sa litania nin mga kaputikan laban sa imo. Salamat, tanalinaw mo. Salamat, tanasimbag mo na. Pero, yan mga bagay na yan, natukar mo, natratar mo, ninulita yan si mga ibinatikal na isyu laban sa imo. Pagkatapos kan pagsimbag mo sa litania nin kaputikan, pwede daw na litaniyahan mo kami kan katotohan tungkol ki Noel Di Luna. Ano ang mga bagay na gusto mong maramang kan tercer distrito kung CSND ang pag-uurlayan, saka CSND mismo ang pagigikanan kan kung anong tema, anong issue na gusto mong makaabot sa kaaraman, lalong-lalo na kan elektorado kan tercer distrito. Thank you very much, Padi, Jeff. Silitan niya ako sa bago garo, igwapa daan sing dagdag. Piga-anticipate na naman, taday taparam kung ano na naman idadagdag ninda sa mga kautikan na idadaklag po sa Saindong Lingkod. Sa Indong Lingkod po, nag-distribute na kan sa tuyang programa ang mga legislative agenda duman sa Kongreso na ibibiklad. Maliban po kan pagpahiwas kan Bicol Medical Center expansion diyan po sa Banuan ng Pili. Central to that is the proposed legislation creating the legislative district of Naga City. And then we will have to engage, collaborate with the National Economic Development Authority to come up with a comprehensive development program para po dyan sa San Miguel Bay. Ang problema po kan sa tuyang mga constituentes, mga Bicolano, yun po ang employment. And with that, we expect that we might be able to generate employment for our people. Orog na po digdi sa tercer distrito kan probinsya. Kadakol-dakol po mga programa na pinag-line up na po na tatawanting mayor na atensyon once na mailihir po kita kongresista sa tercer distrito kan probinsya. Padi. Thank you very much. Next question, please. Oka Esminda. Good morning, Congressman Isindi. Inot na inot, dahil ko arap kung nakaabot na sa imo na nagpasurvey si Kong Gabi, nagtay ka mo sa 63.5%. Tapos panduwa si Churoko, pantulo si attorney. Dahil ko arap kung nakaabot na sa imo. Pero ang ahapot ko, nakaabot na sa ibo ining report na nagkalat ang tarpaulin igdi sa Camarines Sur, igwad yan sa Magaraw, Tulo, igwad duman sa Ocampo, igwad duman sa sa Pili. Certified fake news ang nakabugtak sa tarpaulin, nayaon ka mo ni BP Lini. Nakaabot na po yun sa karaman mo. Isa daw ang nasa likod kayo ni. Thank you, Oka. Sabi ko nga ni kayan, dahil na po ako kamo na lang po, mga aram na po kan mga taga Magaraw.
taga Bumbon, maski duman po sa Calabanga, kung anong pong grupo ang nagpabariwas kayan. Dahil na po ako matratar kan isyong yan, oka. Pero ang di ko maintindihan kung anong messaging igwa pinapaabot. Kung peke ang kandidatura ko o peke ang kandidatura ni VP Lenny o kung ano pa man. Nalilibong po ako. Pero ang maugma, dahil nagtumarparten sa tuyong mga konstituentes, siguro sarong diskarte para supugon ulit ang sa indong lingkod. Alagad, good news, nag-uuntol po ang mga black propaganda, mga black operations laban po sa indong lingkod. Dahil sa tuyong mga konstituente, sa tuyong mga lideres, garunagi mata na po na aram ninda na igwaning sarong publicity stunt, sarong diskarte lang, kan sarong desperado na po na grupo para butong kita pababa dangan magangat sinda. Dahil man po nangangahulugan na butungon indo pababa si Noel de Luna, mayo pong mabutwa na sarong kandidato. Not necessarily kung sisay po ang papaboran kayan. Dahil man nangangahulugan na butungon indo pababa si Noel de Luna, magiging paborable sa sarong kandidato. Dahil po, sabi ko nga ni kayan, the other candidates are all equally capable to become your representative of the 3rd District. Ulitin ko po, si Atty. Tria, na haloy naman po nasa gobyerno, si Atty. Joel Cadiz, na mayo ning digtaman sa pagiging official kang gobyerno, naging IBP siya, president, and si Chong Rocco. We're all equally capable, Oka. So, binibiklan ko po sa toya mga konstituente, sa toya mga namamanuan. Ang kandidatura kan sa indong lingkod, kung sa hiling po nindo, ako ang dapat. Dahil na po pag indintuhan, we have to move on now. Despite the many challenges na sinasapo kan sa tuyang Team SND3D, we will have to continue until May 9, 2022 elections. Okay. Thank you very much. Good morning po, Janessa Sevilla po, Brigada News FM Naga. As hindi nagpapadagos po, ipapadagos ngunyan kang simbahang katolika ang sa inda pong candidates forum. Sa naunambitan mo po kasubago, gabos man po kamo capable. Pero itong mga ibang kapwa mo po kandidato, haloy naman nakikidebate, haloy naman po sinda may eksperyensya. Ano po ang magiging edge kang sarong SND at siyan pong candidates forum kang simbahan? Thank you po. Thank you very much. Modesty aside, medyo hubin pa po ang sa indong lingkod as compared to other 4 candidates. So pag sinabing hubin pa, may drive pa po, very aggressive to pursue our programs once elected as your congressman of the 3rd District. And then maliban po dyan sa mga programang pigbiklad na ibibiklad, masimbag kan mga kahapotan kan sa tuyang mga constituentes, mga phone-in questions, and we will have to respond accordingly sa atyan po sa forum. I understand this is not a debate. This is a forum to open discussions, diba? Among the candidates of the 3rd District. And saro po ako dyan sa makikipag-diskutir kung ano po ang sa tuyang magiging plano, oras na mailihir bilang congressman sa 3rd District. Thank you po. Okay. Good morning, everyone. Donna Canyaba po, Radyo Bicolandia, sir. Halos kasumpay po kang hapot ni Miss Janessa. Paano mo po mapapatubod ang mga taga Tercer Distrito? Tas sabi mo nga ni po, haros gabos man ka mo capable na magserbi. And ano po sa hiling mo na issue talaga na dapat natukaron sa mga araw kaining forum na interest man po kan mga taga Tercer Distrito SND? Thank you po. Donald, very broad kaya siya. Depende sa kung ano ang problema ang sinasapo ko sa tuyang constituente sa Tercer Distrito. And madepende po yan sa makukonsolidate na mga hapot once na nangyari po ang forum at yan. Abo, tang i-preempt, much to my desire, Tabi Donna, abo kung i-preempt kung ano mangyayari sa at yan na hapon, alas 6 pagkahapon, sa pina-upload po. Gabos man po nag-signify ng attendance during the said forum at yan pong alas 6. So,
we'll just submit ourselves. Ako po, lalo na, sa magiging kahaputan kan sa to yung mga constituentes once we commence our forum this afternoon. Okay, saro lang follow-up question, sir. Nagiging in and trend po talaga ini mga political forum na ini, lalo po ngunyan, ang social media talaga nagagamit din. Sir, sa hiling mo po, taano kaipuhan kan saro po na kandidato na mag-participate sa mga araw kaining forum, knowing na may nagkapira and mga bistado nga ni talaga na pigsasayumahan ining araw kaining mga forum. You know, Donna, ang forum is one opportunity to assess your candidate para lang makapag-decider ka kung sisay talaga ang gusto mo. Under duress or under extreme pressure, sa mga hapot na mga aralanganin, that you will be caught flat-footed. Makakasimbag ka o dahil ma-stammer ka or whatever, madepende iyan sa imong simbag o sa imong tindog sa ano man na forum na ipinagpapaapod. So it's very important for us candidates to submit ourselves to forums like this, fora, debates of sort, para lang po matabangan ang satoy mga konstituentes. Takulang po, we have only 45 days as local candidates. Kulang po ang oras para mag-ikot para mabistokan sa toya mga konstituentes. And then here comes series of fora, debates, tapos day pa po ma-attender. It's very counterproductive of the part of a candidate na day po mag-attender. So personally, to me, may obligasyon po bilang kandidato to submit for public consumption mga sadira ninda. So that includes me, Tabi Donna. Thank you very much. Naga po sa mga pag-iriba, Congressman SND, Christopher Novella po, DWRN Naga. Sir, may 5 kandidato pagka-congressman sa 3rd District. Among those po, isa po sa iling mo responsible sa mga black propaganda against you, especially in your candidacy. Dahil ko na Tabi Chris, ibintilar kung sisay, aram na po ninda yan. May disenyo po sinda na butungon kita pababa. Abo ko nang ipagparaulit-ulit kung sisay sinda, aram na po ninda kung sisay sinda. Ang importante po, nagpapadagos kita. Undisrupted. Dahil po kita dapat ma-disrupt kan sa tuyang activities. We will continue our journey hanggang sa Mayo 9. Dangan po kuata ang sa tuyang minamawot na pagbabago sa Tercer Distrito kan probinsya. Comes June 30, 2022. Bago na po ang politika sa Pilipinas. I hope and pray, I continue praying that our favorite daughter, Leni Robredo, becomes our new president ngunyan pong taon 2022. Aside from that, kasabay, magkakaigwa man po ring pagbabago ang Tercer Distrito kan probinsya ng Camarines Sur with me on board as your congressman. Thank you, Chris. Opo. Sir, good morning. Paul Santos, SNX po. Ang propaganda or black propaganda, normal, lalong-lalo na pag eleksyon, pigaapon gan sarong kandidato sa sayang mga kalaban. Pero igwa din or pwede mo makukonsiderar na pigaapunan ka ni mga propaganda, dinulitat press ka sa sainda. Pero si SND, bago po maglaog sa politika, ano po, pinagandaan mo ba ni or andam ka ba? Lalong-lalo na pwedeng maging worst pa ang mga propagandang idadaklag sa mo, lalo na ngunyan na padangarang na po ang eleksyon. Gabos, preparado kita, Tabi Paul. Maski nga ni personal, actualmente, pigprepararanta na. Garo nga ni kasubanggi, nagkunyan ako, nag-rehearsal na ako eh. Sa isisimbag ko kung ano man pong idadaklag na mga, maski personal na apot, maski foul na hapot, preparado po kita. Pero, Paul, sabi mo nga ni Ken, black propaganda. Sa siyudad ng Naga, dahil po masyadong bistado si Noel de Luna. Because of the black propaganda, diba? That were propagated since last year until today. Dakul po na curious na si Sengen ni si SND,
So, padikit-dikit po nabibisto ninda kung ano po ang itsura kan sa indang kandidato na si Noel de Luna. Bako lang po yan sa syudad ng Naga. And I will have to thank this group. That's the reason why. Chris, Heinz Chris. Dahil ko pwedeng sabihin kung si Say Aram ninda yan. The problem is, they already miscalculated the results of their black propaganda. Kumbaga nag-uuntol ang mga black propaganda. And then, in other barangays, in other municipalities in the 3rd District, actually po nakatabang eh. Natabangan ako ninda na magkampanya. They're the ones campaigning for me already. Kumbaga, they're trying to pull me down. The design is to pull me down. And yet, somewhere along the way, nagkakaigwa po ng problema. And nagiging problema. And, mapon man lang po ang 45 days, sindalugod ang nangangapa para mag-damage control kang sadiri nindang damage. So I should thank them also for making this for making a designed actually to help my campaign para po sa 2022 elections. Kumbaga, di man po ako naanggot sa mga pigdadaklag nindo, pero garo medyo may kulang, may sala na garo nag-uuntol po. Di ko kamong pigahamon, pero if you continue to engage dirty politics, di ba? Para butungon po ako, I don't think this is this is the best time to do that. Kasi po, nag-abot na po sa punto, sabi nga ni Oka Casubago, halos nagpantay na kami kay Gabriel Bordado. 45 day pa po na po ang elections. I think may problema sa sapuon. So, positive or negative, still publicity. Black propaganda, their black propaganda, nagiging paborable po sa indong lingkod. On the other side of the coin, I have to thank them also. Naigwa pong araw kaning kamurong takan. Dahil ko kamo pigahamon na padagos po ako nindong ipropaganda, padagos kamo mag-utik sa tao para patubudon ng tao, dangan ako pabagsakon. Dahil po ang nangyayari, medyo nag-uurundol po. They're the ones making the damage control sa damage na ginibo po sa indong lingkod. Thank you, Paul. Good morning. Kong SND, RSR, Asintado. Sa mga political forum, maski sa mga political forum na araw kini, may mga aralanganin na hapot ang mga panelist. May mga aralanganin na hapot, lalo na ngunya na ikaapig babanatang kaning mga black propaganda. Gurano ka ready ang sarong Congressman SND na magsimbag sa mga kung sakasakaling magkaigwanin mga aralanganin na hapot sa gigibuhon na political forum at yan. Thank you. Roy, thank you very much. Kaso bago po na pagmata ko alas 4 rin pagkaaga, pag-isip ko may press con, kunya na aga. Nag-rehearsal na ako, tabi Roy. Gabos na pwedeng ihapot sa kuya. Sinisimbag ko na, I was trying to respond to any question na pwedeng idaklag po sa indong lingkod. So I'm more than ready to respond. Maski po, bako at yan sa forum, or maski sa masunod pa pong forum, nagigibuan po digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Thank you. Thank you, Roy. Morning, sir. Sir, Melvin Machado, sir, sa Asintado sa radyo. Sir, 25 ang start ng campaign. Any program before the campaign, the official campaign, ang SND group? Bali, thank you. May activity po sa March 23. Garo yan magiging kick-off kan kampanya ni Noel de Luna bilang congressman sa 3rd District. So, announce na po yan early on. Matinder po ang sa to yung mga leaders all over the 3rd District of Camarines Sur. About, kung di ko nakapansala, as of last night, we have already listed down 10,000 people coming over para po dyan sa kick-off rally. Nagigibuan po sa Plaza Quezon. Thank you. Hi, sir. Good morning. Mike Marfega, Bossing, FM. Among all candidates sa pagka-congressman,
Tano po sa iling po natabi, Sir Noel, ika po ang paboritong panatan ka ng mga fake news. Mike, madali ako magsimbag, pero garo nasakitan ako magsimbag. Taday ko aram gani po eh. Kumbaga, I'm already at a loss, ano pong igwa kay Noel de Luna. Garo akong gayoan piga pa para diskartihan. Di ba, na butungon pababa, Mike. So, kaya nga di ba, nasakitan ako magsimbag tuloy. Taday ko talaga aram. Really, I have to admit, ang pag-una ako, kandidato lang ako eh. Masumiter lang sa diri, and then let the people decide. And that somewhere along the way, igo po ni mga araw kani. As I was saying, nagkaigo ko ng culture shock. Taday mo po ako tuod sa klase ng politika. Of course, before na media kita, may mga nadangog kitang nagsisiriwagan, naruluwasan mga bata, kung ano-ano. And na-experience ko po yan. I am no exception. I'm not an exception to those also running for public office. So, kung tawad mo kung aralawig na time, Mike, para isipon ko ano igwata, ano tabi ko para diskartehan nila na rautunan para ni Noel de Luna. What I'm expecting today, digdi sa press conference, mga hapot na aralanganin, Roy. Diba? Gusto ko mag-rehearsal, tabangan ako nindo mag-rehearsal sa mga aralanganin na hapot. Give me some of those na mga aralanganin na yan, and then I will respond accordingly. Garo ko yan eh, garo, okay lang, no holds barred. Kumbaga, don't worry, I will accept, I will respond to any question na itatapok sa kuya. Maski ano pa man yan, tabi, Mike. Okay. Sir, ang dami, sir. Definitely ba ko sa naman po ikan politiko na pinapatamaan, nagiging at the end of, receiving end kan mga fake news. So what's your thought about the proliferation of fake news, in particular sa social media? Paano ba talaga dapat na i-confront ang aro kayo ng mga fake news nowadays? This is a long story. This is a long discussion. I assure you that this will be discussed in the next Congress. With the advent of new technologies, nag-iba na po, nag-evolve na from kadto, telegrama lang kita, di ba, Mike? And then what? Nag-introduce ang kinaaban dahil sa teknolohiya na gabos seamless. Di ba? You see, kadto ang telepono, ipapaagi mo pa sa may lines na ilalatag ang mga providers para lang makabitan ka ng telepono. Haloy na po yan na napara. We're already on a digital age. Kasud mga kanin natapos so ML challenge ni SND. Dahil ko na nga ni maintindihan ang kawat na Mobile Legends. You see the difference now? Kadto ang kawat mi Jolin, Shato, Taraguan. And now, perang taon pa sana, igwa na kita ning arog kaning teknolohiya in our midst, in our hands, kumbaga, lalo sa to'y mga kakiyan. But we will have to, to regulate also. Kasi inaabuso po. Like for example, the proliferation of fake news. How do we able to come up with a system, a regulation that will regulate ini pong paggamit, pag-abuso? Pero isipon ta po ng unyan na eleksyon. Ang sa tuya pong kandidatong pagka-presidente si Leni Robredo, biktima man po ng fake news. I encourage our people. May mga troll farms po digdi sa 3rd District kang Camarines Sur. Why don't you just focus your attention sa satuya pong kandidatura na si Leni, kandidatura ka sa tuwing kandidato. Tapo, nganganganaan na entero po sa tuwing kandidato si VP Leni, kan mga fake news na ipinagdadaklag sa iya nationwide. So this is our time. Why don't you just make your contribution? Bako po pagpararata ka rin daw si Noel de Luna o kung si Sena kandidato.
May troll farms po digdi sa 3rd District kang Camarines Sur. I encourage you, please, do your share. Let us send our favorite candidate to Malacanang Palace, Leni Robredo, by helping our candidate surpass ini pong mga fake news na nagpo-proliferate bako lang sa Bicol region kundi sa interong Pilipinas. Let's make use of our talent para po sa mas pakinabang bako sa pagrata kan na persona lalo po kan sa indong lingkod. Thank you, Mike. Sir, good morning. Eman Bombase of Bombo Radyo Naga. Well, SND, sir, nasa mambitan mo na yan, yung mga panaratak na yan sa imo. Naglaog ba sa desisyon niya to or napag-isipan niya to na posibleng, uso ko niyan ang karasuhan. Sir, naglaog ba ini sa tuyang desisyon na posibleng kasuhan ini mga nagraratak na ini if there's an evidence to that? Okay lang, tao lang kita, Eman. Pero ipagpapasa Diyos na lang yun, bahala na si Lord. Dahil na po siguro makaso kung ano yan. Pero pag medyo very extreme na tabi, Eman, sisay man ako na padagos magtios. Actually, itong listahan na piglista ko, dahil kukutaan na to si simbagon mga issues na ito eh. Kaya lang natipo na eh. And I will have to make my own comment para po makurihira ng pang-utik. Tapos sinasabi ko nga ni baga, ladies and gentlemen of the press, kung ang utik, padagos na pigbabandilyo ang utik, iyo nagiging totoo. But dyan po sa Hapot Mo in Connection, I think ining mga utik na ni will not merit any filing of charges against people who may be responsible for propagating these lies, this pattern of lies kontra po sa indong lingkod, kontra sa indong kandidato. Thank you, Eman. Good morning po, Cindy of GNN TV 48. My question is, do you have a plan na i-reach out po itong mga kalaban mo sa 3rd District? Tanganing sinda o siya ang magtauning disposisyon duman sa mga supporters niyang nangraratak? At siyan, magkakaigo kami ng pagkakataon na makasabay duman sa forum. Depende po yan sa moods, hindi. But they're more responsible enough to police their own ranks, Cindy. Nasa hiling ninda, igwaning excesses. Kung mga nakakasobra na. So it's not for me to engage them to police their own ranks. They will have to do that on their own. Bako siguro sa parte ko, tabi Cindy. Ang importante lang po, sabi ko nga ni Kayan, much to my desire, abo ko po mag-engage sa ano man ang klase ng mudslinging to the point na makikipag-mudahan po kita, no. You will not expect me to do that and to engage myself into this kind of traditional yet dirty politics. Di man po ako padakulakan sa kuya mga maguran na makipag-iwal dahil lang sa sarong bagay. If you think that I'm not capable of doing the things being your congressman, next congressman, then I'm ready to face the fate. And then, sabi ko nga na ibang kakayan, paulit-ulit po sa mga taramkos sa kuya mga lideres, preparado po magserbisa es hindi. Preparado man mapiyerte. Thank you. Alright, thank you very much, mga brother and sister. So, may naman po ng question. Pig-expect ko, Edwin, sabi ko nga ni kayan eh, pig-rehearsal ko kutan sa diri ko for something else, di ba? Na mga matitinding hapot sa hali sa mga miyembros kang media. I would like to challenge each and everyone, please do me a favor so that pwede ko pong sabihin sa inyo na I'm more than ready to face the challenges maski ano pa pong mangyari. Congressman, karoon na challenge si Mr. Pasobilio. Practice kung mag-practice, mahapot akong salo. Kung igwanin mga alanganin na ihapot sa imo, hahapotong ka daw pro paano gulpi nagangalas. Saan man nga hali ang kwarta ni Noel de Luna?
Ano man nga negosyo igwaning taong ini? Takon minsan minabutas nin kwarta milyones sa laog ni sarong aldaw. Tanong yata ang mga kalabang kani, nananaonin pantalom na gulayon, Sinuel de Luna, ang tinatao, motorsiklo, tablet, laptop. So yan po ang sarong bagay na gayon sa paghiling ko, sarong kahaputan na nagkakawat sa isip kan mga tao tadigdi sa tercer distrito. Ano ang negosyo ni Noel de Luna? Sa inhali ang kwarta ni Noel de Luna. Kung pigninigara ni Noel de Luna, ang sahot na siya resipente kan kwartang hali sa korupsyon sa gobyerno, ano ang pigigikanan kan pigpapananao kan pilantropong si Noel de Luna? Kaya love ta ka, Jeff maski aralanganin talagang inaalanganin mo man ako. Magpuan po kang 2010, nag-start po ako maghurahanap buhay sa Manila. Ginamit na po sa tuyang koneksyon, face value. Nag-start po kita negosyo sa lado ng construction. Magpuan po kayo ito hanggang kunyan. Ayo po ang sa tuyang naging hanap buhay. Kung kaya nakapagtipon-tipon. Ini pong na i-share ta sa tuyang mga constituentes, hali po yan sa tinipon. But I would like to assure you, each and every one, na nung ka po na-involve sa kung anong mga illegal na transaksyon sa inyong lingkod, o na-involve sa ano man na kontrobersya sa korupsyon, sa mga patrabaho sa gobyerno, mayo pong mailing ka mo na na-involve to, pangarang kan sa inyong lingkod. And inaasigurar ko po, oras na maging congressman, dahil po nindo maasahan na magkaiguan ng kabaing na mga malisyosong pag-iisip na mai-involto sa korupsyon dahil po ning igwa. Of course, I will have to admit, paski ang bubon, nawawaran ng tubig, tabi Jeff, nawawaran man po ng resources, logistics ang sa indong lingkod. Alagad, dakol man po ang mga taong nagtitiwala. May mga kontribusyon na ipigtatao. Kung kaya, iyon po iniiso mga nasishare ta na informa ng bagas, mga medisina, na matao po kita ning kadikit sa tuyang mga constituentes. But to become malicious sa tuyang pag-iisip, I would like to assure you na yan po bakong hali sa mga illegal na transaksyon. Thank you. Alright, kung mayo na po ning ma-challenge sa question para sa tuyang congressman. Thank you very much sa kabus po na nag-attender kung yan na aga sa tuyang pong press conference with Congressman SND. Unless otherwise, sigwa pa po nin kadagdagan sa tuyang representative from 3rd District. Thank you very much po. Panghuri na lang po. May mga leaders kita na pag naaraman kan value po kan ibang mga grupo, pighaharas po, pigsasaro-saro. Mga BHW, mga senior citizen, mga barangay officials. Don't worry po. Dahil po maselo sa SND kung ipaarapod po kamo, dangan piriton kamo na magsuporta ulit sa inda. This is a free country. Nahiling na po, nanindo po kung ano ang ipresentar kan sa indong lingkod. So it's up to you. It's up to our people to decide once and for all who is going to be elected as your next congressman. It's not for me anymore. Kumbaga sabi ko nga ni Kayan, preparado po akong mag-serbi. Preparado man mapirde. Hayaan na po ang tao. Let's forget about too much politics. Kumbaga, this becomes very much divisive. Nagkakabaranga po sa tuya mga constituentes. And this is no longer productive para po sa tuya na samantalang iniisip ta. And para sa kapakaanan kan sa tuya mga constituentes, it's about time that we should move on. That we should already forget about traditional way of doing politics. Diba? Sabi nga ni Richard Gordon, the way of transactional politics, if we continue to become victims of this kind of dirty yet transactional politics, then we will be seeing our future, our next generation, already suffering the effects of too much politics. Kumbaga, lingawan na po yan. Importante po, harayo pa po ang Mayo 9. And yet,
nagkaakarapag kapag kita nasiarog ka ni leader ko, nasiarog ka kung anon ko, nasi grupo sa ibong kakaganan ko na ning mga ihaharas na. No way. I will never become part of this kind of dirty politics na digdi po sa Tercer Distrito. No way. I can only answer questions, lies, di ba? Tutulidon talang po ang mga kautikan. But no way, never. Don't, don't engage me into making this, to participate and being part of this kind of dirty politics di po sa 3rd District of Camarines Sur. Thank you very much and good morning. Thank you very much, Matugang Congressman Joel De Luna. Sa mga pagriba po sa media, thank you. Hanggang sa muli. Thank you very much. SND, Noel De Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios,